Ja tõepoolest, siia stuudiosse on jõudnud FCI Levadia peatreener Vladimir Vassiljev. Vladimir, on see viigipunkt nüüd midagi, millega te võite natukenegi rahul olla, kuigi ilmselge on, et te kolme punkti järele täna läksite? Tegelikult jah, see natukene kurnav, et tahtsime siit kolme punktiga kohe minna. See üks punkt annab mingit midagigi, aga ikkagi tahtsime täna otsustada ja panna pinge Paide peale. Et kui võidaks seda lisa mängu, mis meil on olemas Floraga, siis oleks üks punkt vahe. Et praegu ikka nagu Paide käes kõik on rohkem, et aga me võitleme lõpuni, üritame kaks võitu, kolm võitu saavutada veel ja loodame, et Paide ei suuda kaht mängu võita ja nii ta on. Just teil on ju mäng varuks, aga samal ajal täna läksid päris mitu olulist mängijat kollaste kaartide nahka. Milliseks oma šansse hindad, et Levadial õnnestub siin viimasest kolmest mängust väga olulised punktid ära tuua? Ja kindlasti ma olen optimist, et ma loodan ja ma tean, et me võistkond suudab võita neid mänge. Et isegi kui meil ei ole mõned mängijad nagu rivistuses, et meil ka nii palju vigastasi, kui teate, et kaks mängijad lahkusid klubis ka, et see seis on raske, aga tavaliselt need rasked hetked nagu teevadki seda nagu meeskonda kuidagi tugevamaks. Et kui kõik võtavad ennast kokku ja ma tean, et see toimub niimoodi, et kõik on võimalik meil. Olgu, Vladimir, aitäh!